Дала хьайна доккхалда аьнна уйла еш хилалахь. Даьлага безам бахий хилалахь. Къиной хьо вуза вале, син даькъа саг хьо вале, хӀалак хьо хинна вале, укх дунен тӀа хьаде йиш мел долаш дола къа хьо хьадаь вале, Даьла цаӀ веш хьо вале, Даьлага Ӏайха дехача хана, Дала жоп лургда-кх сона аьнна, дог тийша волаш, дог доахаш волаш, са тувсаш волаш деха деза Даьла. ХӀана аьлча Дала: «أنا عند ظن عبدي بي», йоах. Са лаьца со моттарна тӀа ва со, йоах, со волча Дала. Со къахетаме хургва аьнна цунна хете, къахетаме ва со цунна. Со нагахьа санна шийца во хургва аьнна цунна хете, цунна хеташ тайпара хургва со цунна. Хьа шийна дуӀай жоп лургда аьнна цунна хете, цунна дуӀай жоп лургда аьнна, йоах, со волча Дала. Сигала хьалкхаччалца къина ножара хьажа, са лай сога гешт дар дехаш сога веча. Сигала хьалкхаччалца болаш бола къахетам да бац, йоах, со волча Даьла. Хьал шек а воацаш. Хьал хала дац цунца гешт, йоах. ТӀаккха вай Даьлага ши кулг айдеча хана, вай са тувса Дала, вай ши кулг даьсса юха ца дерзадар. ХӀана аьлча пайхамара хьайоах Даьла со волча. Ший лаьво ва, шийга хӀама а дехаш, айдаь долаш да ши кулг даьсса юха дерзадар, со волча Даьла тӀахеташ ва. Дала тӀехьа са дуӀай жоп далар, Дала сона аз мел дийхар далар аьнна, хьаэца аз, къоабалде хьатӀаэце, хьа юхьа дӀахьокх аз. Хьа юхьа дӀахьокх аз, хьатӀаэца аз. Везан Даьла, Ӏа сона деннар аз къоабалде хьатӀаийцар хьона яхаш хул. Из хьикмат да цун, йоах Ӏалимаша. Ӏохеца йиш йолаш вий хьо, Даьла ва? Хьабакъда Ӏохеца йиш йолча куц мишта отт аьнна Ӏалимнаха. Фу йоах Ӏохеца йиш йолча? Дала ши кулг айдаь Даьлага дийха-дийха, Даьла, Дала жоп деннадар сона аьнна, иштта цхьа дог иккхача хьисапе Ӏохецар хул хьа жоп. Цудухьа из тафаул, Элчан, Даьла салам, дукха дезаш хиннад из тафаул. التفاؤل بالخير аьлча, фу да аьлча, хоза белгало бӀаргаяйначул тӀехьагӀа цох дика уйла хоттар да из. ТӀаккха вай ма во белгало бӀаргаяйначул тӀехьагӀа во уйла хет. Цискано дика хоадабича, дика хургбац са оал. ДӀа яс вирдича, дика хургбац са оал. Из хьо джахӀилия заманга хинна хӀама да. Из дӀа хьалха дӀадаха долаш дола умматашта оттадаь хиннад, со волча Дала. Вайна Дала баь болаш бола къахетам, вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сий долча, Далла дукха дийзача уммата Дала даь долаш дола дика фуд? Из татӀайюр, ташаум, со волча Дала дӀадаьккхад. Мел во мара белгало хьайна бӀарга ца гора, цох дика уйла Ӏа дӀахоттаде, со волча Дала, цу хьона бӀаргаяйнача воча белгалонах дикадар оттаргда хьона. Цудухьа йоах вайга, гӀана хьо вижа уллача хана, хьайна во бӀаргадайначул тӀехьагӀа, из во аьрда гӀора дӀа а вижий, кхоца туг тасий. Кхоца туг тасар фуд, дош дац хьо яхар да. Аз валла хьаэцац хьо, аз валла кӀодац хьо, аз валла теркалдац хьо яхар да из, кхоца туг тасар. Туг тасий, дӀадицдалийта, цхьан сага фу дувц из, хьона цун деза дац хьона, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Нагахьа санна из хьайна бӀаргадайна долаш дола во, из геттара чӀоагӀа теркал а баь, из лаьрхӀа а лаьрхӀа, цох цхьа во уйла а хетта, кхы а воча нахага дийца-дийца Ӏа из, Ӏа из эйлике доаккхий нагахьа санна, цох Ӏа цхьа лоархӀам бой, из Ӏа цхьа хьаэций, из Ӏа хьаайдой, иштта во болх тӀехьа нагахьа санна хьона хуле, хьайна мара бехк ма баккхалахь. ХӀана, татӀайюр яхаш долаш дола хӀама, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший уммата нахьи даь дӀадаьккхад, вай цхьаккха тайпа во уйла хотта йиш йолаш дац вай. Мел во саг мара хьайна бӀарга ца гора, мел во белгало мара хьайна бӀарга ца гора, хоза уйла хотта еза цох. Нагахьа санна Ӏа цох во уйла хотте, Дала во оттадаьд, пайхамара, Даьла салам, во оттадаьд яхе, Ӏа цох во уйла хотте, из хьона во долча тайпара дӀадерзе, Веза хинна волча Далла гул бехк бац, хьай дегӀа гул беза Ӏа бехк. ХӀана аьлча во оттадаьд яхе, хьайна гул бехк бац, во уйла хетта Ӏа, хье во хьа бехк. Дика уйла Ӏа дӀахотте нагахьа санна. Дика уйла Ӏа дӀахотте нагахьа санна, дика долча тайпара Дала дӀадерзаргда хьона. Цудухьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хоза цӀераш тӀа яц вай дезал. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сага цӀи хаьттача, цун во цӀи хилча, во маӀан долаш цун цӀи хилча, цун цӀи хувцаш хиннай. Ший йоӀа ПаьтӀимата, Даьла салам хилда цунна, ший йоӀа ПаьтӀимата воӀ ваьча хана, духхьал цо воӀ ваьча хана, Хьасан цо ваьча хана, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хаьттар йоах Ӏаьлас, Даьла салам хилда цунна, йоӀ йига лайца Ӏаьлас, цун даь-веший воӀ ва. ЦӀи фу тиллай оаш са воӀа аьнна аьлча, Хьарб Аьнна цӀи тиллар аз, йоах, Ӏаьлас, аьлар аз. ХьатӀабаьр тӀом маьхар да. ТӀом дукха безаш вар со, йоах Ӏаьлас, аьлар аз. ТӀом дукха безаш вар со. Цудухьа тӀом аьнна цӀи тиллар аз. ХьатӀабаьхаш дола цӀи Ӏарбашта яьржа хиннай, Абу Суфьяна да Хьарб ибн Умайя яхаш хиннав. Хьарб яха цӀи яьржа хиннай Ӏарбашта. Цудухьа Хьарб аьнна цӀи тиллар аз, тӀом сайна дукха безандаь. Абу Хьарб аьнна сайна аргдолаш. ТӀеман да аьнна сайна аргдолаш. ЦӀи фу тиллай оаш, аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Хьарб аьнна цӀи тиллай аз, аьнна, Сурхул Ӏаьлас аьлча: «ليس بحرب، بل هو حسن», аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Дера вац из Хьарб, из Хьасан ва, аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Хьасан яхар фу да, дика вар яхар да. Нагахьа санна Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цунна иштта цӀи тиллача тайпара, Хьарб аьнна цунна цӀи йита хиннай, тӀехьа тӀайоагӀача заман чухь Хьасана, Даьла раьза хилва цунна, машаре ца хила кхерам бар. Машаре, а машаре хиннав из. Хьасан бахьан долаш, доккха дов дӀа а дижа, доккха дегӀан латташ вола уммат цхьан цхьоагӀо цхьан барта тӀа вӀашагӀкхийтта, цхьан цхьоагӀо цхьан барта хинна дӀаэттад Пайхамара уммат, Даьла салам хилда цунна. Из Хьасан бахьан долаш. Элчано, Даьла салам хилда цунна, хоза уйла хетта цунна тилла йолча цӀи бахьан долаш: «إن ابني هذا سيد، ولعل الله يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين», аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цхьан дийнахьа из Хьасан зӀамига волаш, маьждиге из хьачувоагӀача хана, цу маьждиге мел вагӀаш вола саг бӀарахьежав, йоах Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ЗӀамига хиннав Хьасан цу хана. ХӀана аьлча Пайхамар кхалхача хана, Даьла салам хилда цунна, Хьасана 7-8 шера кхаьча кӀаьнк мара хиннавац. ШоллагӀа шера Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьавена шоллагӀа шера ФатӀимат хьаьлга маьждиге дай, кхоалагӀа шера Хьасан ваьв. ТӀаккха Пайхамар кхалхача хана даггара даьннадар 7 шу даьнна ма вац из. ТӀаккха Пайхамара ший кхалхале даь къамаьл ма дий из. ЗӀамига кӀаьнк ва из цу хана. Из дӀа са кӀаьнк аьла ва шоана, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Дала из бахьан оттадаь, бусалба наха юкъе, бусалба наьха йоккхача шин тоабан юкъе доккха маслахьат дергда шоана. ХӀана аьлча Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Хьарб яхаш йола цӀи дӀа а яьккха, тӀом яхаш йола цӀи дӀа а яьккха, машар яхаш йола цӀи, дика яхаш йола цӀи тиллай цунна. ТӀаккха цхьан дийнахьа Хаттаба Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна, халифат волча заман чухь, персашца цхьана хинна долча гӀазоташта юкъе эггара тӀеххьара хинна долча, эггара доккха долча гӀазот да из, Фатхьул-Футухь аьнна оал цох, толаме толам аьнна. Нахьаванде хинна болаш бола тӀом ба из. ЧӀоагӀа доккха эскар вӀашагӀкхийра, йоах, Персий тӀеххьара хиннача паччахьо, Персий тӀеххьара хиннача императоро, Яздажард цӀи йолаш хиннав из. 150 000 доккха эскар вӀашагӀкхийра цо, йоах. Бусалба нах чӀоагӀа кӀезига хиннаб хӀанз Ираке, Иране цу заман чухь. ТӀаккха хоам беш Ӏумар волаш, Даьла раьза хилва, Мадинате уммата доал деш волаш вола халифат волча Ӏумар волча хоам бе аьнна саг хьалвайтар, йоах, цу метташка цо доал де тӀаоттадаьча вале. ТӀаккха Ӏумар, Даьла раьза хилва, чӀоагӀа сагота ма хиннавий, Ӏумар волча хӀаман. Уммат чӀоагӀа дагадоалаш ма хиннадий. Цхьа бусалба саг аьнна оалаш хиннав Ӏумар. ДукхагӀа веза сона, укх лаьттан букъ тӀа мел йолча тароно. Ӏаш пунах даьча метташка эскар дӀадахийтача, цига цар тӀом бича, цига цар фос яьккхача, чӀоагӀа дукха яккха дунен фос яр аьнна аьлча, хӀорда тӀа дала дезаш дий из эскар аьнна аьлча, да аьнна аьлча, цхьа бусалба саг дукха веза сона аьнна аьлча, цо Румий доалахьа мел йолаш йолча тароно хӀорда тӀа эскар даргдац. Ӏумара ший заман чухь хӀорда тӀа эскар даьлийтар дац. МуӀавията, Даьла раьза хилва, Къубрус, Кипр яхаш бола из остров ба. Из Ӏумара заман чухь оаз хьабаккха чам хиннаб МуӀавията. Ӏумара заман чухь Ӏумара хӀорда тӀа даьлийтар вац из, Ӏусмана заман чухь цунгара дехар даь, МуӀавията Шамера цо из гӀайре болаш дехьа а ваьнна, МуӀавията хьабаьккхаб Кипр. Умму Хьарам яхаш йола Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, боча хинна йолаш йола асхьабий хиннача кхалсага дӀайелла йола, тахан кераста бохк, дӀабетта, кераста наьха доалахьа ма дий из гӀайре. Из Умму Хьарам цига дӀайелла йола, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха хӀанз цу Персий доазон тӀа доккха эскар да вӀашагӀтохаш, бусалба нах чӀоагӀа кӀезига ба цу доазон тӀа аьнна, хоам бахьаш хьалвена волаш вола сагага Ӏумара хьажал, фу ду эггара хьалха. «ما اسمك?» аьнна аьлар цо, цӀи фу я хьа аьнна. «Къариб», аьнна аьлар йоах укхо. Къариб аьнна из цӀи. «ابن من?» аьнна аьлар цо, хьан воӀ ва хьо аьнна. «ابن ظفر», аьнна аьлар йоах вокхо. Зафара воӀ ва со, ший даь цӀи яьккхар цо йоах. Хьажал Ӏумара фу ду. «ظفر قريب إن شاء الله», аьнна аьлар. Дала мукъалахь, Каста хургболаш бола толам ба-кх аьнна аьлар цо. Зафар яхар эрсий меттала победа я, толам ба. Къариб яхар гарга яхар да. Цун цӀерагӀи, цун даь цӀерагӀи хоза уйла хеттар цо. Ан-НуӀман ибн Мукъаррин хьалаотта, доккха эскар хинна ва, дӀадахача даьлар цо, боккха толам баьккхаб цар. Цул тӀехьагӀа персаша, кхы бусалба наха тӀом баьбац, Персий импери йийжай. Фу оал? Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цун асхьабаш хоза уйла хотташ хиннаб, масса долаш долча бахьанел. Хоза бахьан из дале, во бахьан из дале. Ер дуӀа даьчул тӀехьагӀа кулгаш хьалхьакхар яхар, из хоза бахьан да, хоза уйла я. Дала дуӀай жоп далар са, Везан Даьла, хоастам ба-кх хьона, са дуӀай жоп далар Ӏа, сона денна долаш дола жоп, Ӏа сона денна долаш дола дика хьатӀаийцар аз аьнна, Ӏа беркат эцаш, Ӏа юхь хьалхьакха хьай дегӀа хьокх. Цул хозагӀа, цул хозагӀа малагӀа тафаул. Из бух болаш да, ширк йоацаш да, дуӀа даьчул тӀехьагӀа кулгаш хьакхар. Цхьанне эце, шинне эце, дика ма дика эце.